Random. Ada tahu anomali yang kayak gini. Hanya pesan apanya? Dari nyasar. Aku daging jamur itu. Apa ya? Hah? Aku ikut aja. Hanya, Nanti kalau mau gampang nih. sama happy. Aburi deh boleh deh. Yang ini satu aja. Hanya. Ini mau apa ya? Ini pengen yang mana ya? Ini kayaknya aku nggak ada yang mau deh. Yang ini satu. Enggak, ini aja kali nggak usah pakai nasi. Hanya pakai apa? Itu. Ini aku suka. Juga. Suka bener. Nasinya dimakan. Enggak lah. Nah, apa itu tunggu dong. Boleh nggak mau makan nasi atau lagi? Tapi banyak banget ya. Iya pak, lumayan. Gak apa-apa banyak kok. Ntar aja habisin, tenang aja. Itu telur ikan. Hah? Aku suka larikan. Oh ini ya? Enggak, Abi sukanya apa coba? Coba sukanya apa Abi? Oh segitu. Sukanya apa coba? Itu yang banyak asin. Nah itu kan, lagi gitu Yang kan. aja tadi. Coba yang nasi aja. Nah, nasinya sama ayah. Oh ya udah gitu aja. Jam berapa kita kesini? Udah jam 8 malam tuh. Nanya. Udah. Oh, jam Kamu 8. tadi apa? Udah itu. Lagi Sama malam. Tokyo. Mas, yang ini jatuhnya lebih hemat mas. Yang mana ini? Dipakai Iya, tisu ini basah. kan 6 ya totalnya. Cuci tangan di mana? Ini beli kan? Nanti minta tisu basah ya, Mas? Mas, nanti minta sumpit anak-anak satu ya. Oh, jangan iya itu 36 ya. Saya 36 kali 3. Minta apa? Sumpit apa? Sumpit anak-anak. Oh iya, nanti minta sumpit anak-anak mas ya. Iya iya. Mas, Tapi nggak bisa aburi ya? anak-anak. Aburi nggak bisa. Kamu anak-anak emang? Kamu anak-anak ya? Sorry mas, berarti yang tadi aja. Itu aja. Lagi gua. Ininya satu mas. Nggak gua ngomongnya, nggak boleh. Lagi ya. Nah, gitu dong. Lagi pesan dulu ya. Terus mau naik kuda. Mentai isi 2, salmon crispy yang isi 2 juga, salmon crispy aburi. Jangannya satu aja. Siapa? Ya. Ada yang kurang banyak. Tadi isi sana ya? Nanti kalau kesini sore-sore baru nggak apa-apa. Ya nggak? Bang Wijen. Hah? Ini apa? Ya enggak. Nah jadi tuh. Pengen ininya. Biar bikinin itu. Ada aja ya. Apa yang mau yang ini? Oh. Ada di piring kamu. Hah? Oh ya betul. Anak makai sumpitnya gimana coba? Sumpit anak-anak makanya gimana coba? Ini nggak dimakan dong ini. Tuh pakai sumpit anak. Oh. Kesel banget. Lihat nih. Nih, itu telurnya. Lihat nih. Ya majuin dekat majuin. Oh. Majuin hanya majuin. Majuin. Dia pakai sumpit lo jago lo tuh. Bang, majuin. Coba sumpitnya. Aja utang kata tunggu tuh. Ngajar aja carinya. Kepala buntung. Jago lo dia pakai sumpitnya lo. Aja capek ya. Random. Ada tahu anomali yang kayak gini. Tapi dia ininya, tapi ininya warna itu warna biru. Bukan yang merah. Itu sausnya, pakai sausnya nggak? Itu bumbu kacang. Kayak ketoprak aja ya. Gado-gado ini. Kasih bumbu kacangnya. Ini ada datang lagi tuh. Mantap. Iya. Ini mau dibersihin? Mantap, ayo. Enggak. Ya, Kalau jangan digini, makan yang besar dulu ya guys. coba kayak Telur gini. ikan. Yang kecil, ini yang besar. Kita makan yang besar dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Kita pakai sumpit selanjutnya. Mana enak? Teman-teman, Gimana teman-teman? ini aku pakai sumpit nyobainnya. Gitu Pak Subit ya. Ya.
Ya jago. tuh, Awas. Pak. Ya ya tuh. Ya, anjir. Udah. Astagfirullahaladzim. Mau digigit. Pesanan terakhir. Pas. Wis, ini favorit. Di sushi teh ini favorit. Inoki kasih roll daging. Nah. Anya, mau nggak nih? Tuh, Enggak makan ya. nggak bisa makan ya deh. Bentar, aku yang mau. Lain di rumah. Apa? Waduh. Lain di rumah. Masih ada. Enak aja? Enak?